Onyaipé iné duskritikarin tani kídídém ngoluk police prosakoném dhuniyake todonto loi pini. Sudung takam ngok video kané Mising réngam lo papung gol pengok kumba sudung. Odokké sé nolu thumbnail sém ka kindungai pé ngo oko doying ko nolu aral pé porsar pam nama duji. Odok bikoye ngoluké supak Majuli bokké Mising ao ko Chiranjit Doley émnam Mising ao ko Arunachal moketo émna tatbék dung. Odok bikoyém sé noluk aral pé sé buluk iradokké video clip ako bomal gatungku, odokké sé nolu video clip sém ajjoko tatké polai kenedore bím ottachar kori kini ottachar korile kapé bím moketon sé video clip sém ajjok kalek polai. Namaskar, ngokké aminé Malbok Doley émtung. Émdorong, Jendo bí hol ngokké majo bai. Bí army bí sakori ako pato mane electricity board do pato gera dung iman bosore 20-25 bosor man hol. Émdorong holo gera dung gutei poriyal dé. Émdorong Ronjit Doley bí ako bíkké ao. Mane Chiranjit Doley bí bík ao. Ao. Bík ao okkon. Ao bí, ekmatro ao bí gong, odokké konéng ako do. Sa, édémí pato je bí 3ta boja do bíkké lok bondo, phone dak émna party do ba birthday ko dung émna goktom da. Kor gíge masin émdak émdak, kintu goktíla lutíla matíla bí gol. যোৱাৰ পিছত কি হ'ল? Anna buro kindung gílen nam dém, kintu kor lupasol gítoma. দ্বিতীয়ত কি হ'ল? Odokké bulu édémpé gíkabo da, 3ta বজাত ওলালে বুলি কৈছে দেই। Gílen kang, gílen gela কি হ'ল? Odokké সময়লৈকে চালে, ৰাতি 7টা বাজি গ'ল, 8টা বাজি গ'ল। তাৰ পৰা bulu mobile মাৰিছে, মোবাইল নাই, switch off, switch off নাই, বাজা নাই। তাৰ পৰা অলপ সন্দেহ এটা হ'ল যে ইমান বুতো মোবাইল মাৰাৰ লগে লগে বাজিব লাগিছিলে, ৰিচিভ কৰিব লাগে, মোবাইলো বাজা নাই, একো কৰা নাই। এই সন্দৰ্ভত ইমানো দেৰি হ'ল, অলপ সন্দেহ। আকৌ bíkké পাৰ্টিৰ ল'ৰাবিলাক ধৰিলে, কিনমাং বাহিৰে কিনমাং ক'লে। তাৰপিছত আকৌ লেডুৰৰ পুলিচক খবৰ দিলে। দিয়াৰ পিছত পুলিচে অনুসন্ধানত গুচি গ'ল। Bulu ursuka ba édémpé dokam কৰ। তাতো বোলে একো নাপালে। আকৌ দ্বিতীয়ত পুলিচে মানে kerang dokam da. Bulu sokabla তাত dokam কি হ'ল? Bulu অলপ তাৰ মানে সঁচা কথাটো ক'বলগীয়া হ'ল। সঁচা কথাটো ক'বলগীয়া হ'ল। তাৰ দ্বিতীয়ত কি হ'ল? পুলিচে Jitendra bí anna bude na, gíla odok kere luna korang gíbola, bulu নিজে মানে 1 কিলোমিটাৰ আঁতৰত? অ, আঁতৰত। Édém ভিতৰত ére পুলিচে বা ére mokin kilide gíbola ko lalen ka. ইমান যে ঘটনাটো হ'ল, আৰু ৰিয়েলি ইমান পাই পিনে, কিন্তু বস্তুটো আমিও অলপমান দুখ পাই। Arunachal যিটো ঘটনা হৈছে, ngok bíro Chiranjit bí sidang ঘটনাৰ বিষয় লৈ na. Édé jitu moken ko kisuman mane paru émna okkai kindu na bulum. Odokké buluk boyos keita imane সৰু বুলি কৈছে, 18 বছৰৰ তলত দেই। সেই গতিকে bulum পুলিচে অলপ মানে কিবা কেছটো ডাঙৰ কৰিব, মেজৰ কৰিব বিচৰা নাই। বিচৰা নাই, মানে। এইটো ngoluk ফালৰ পৰা kindu na, je case dém bulu major pamna ma bidung. Mane odong édém isup sing map mapamna ma. কাৰণ ngoluk চৰকাৰে এইটো বেলেগ এটা আইন ধৰিব লাগিব সিহঁতক। বয়সটো কম হ'লে বুলি bulu চব মানুহক মানে কম বয়সতে বহুত মানুহক মাৰ্ডাৰ কৰিব পাৰে। বেয়া কাম কৰিব পাৰে। অ, কৰিব পাৰে। সেইটো এটা আপোনালোকে চবে চিন্তা কৰিব লাগিব কথাটো। Odokké লগতে খালি bulu ভুৱা এটা মানে কিবা প্ৰমাণ এটা দিছে, ভিডিঅ' এটা। ভিডিঅ' মতে, ভিডিঅ' এটা চেম্পল, bulu বোলে mokhe gelam na ngoluk ধাৰণা দেই। Bulu এনেকুৱা মানে বনাইছে, ursul dungai émna দেই। Bíla kowa ko ursul dungai, ursul dudak do siang kang émna দেই। কিন্তু মানে mokhe gelam pa bulu asol yuyi lek duna দেই। কিন্তু ursudung émna মিছাকৈ ভিডিঅ' দেখাই tak na. Assa, buluk lukam pai na, baru tani siangai dubo na. Siarung émna kabek da video অলপ tol dung. Kintu bulu mopola pak dung. কাৰণ bulu sosa lamangane. Bulu sosa lamangane. Jodi bulukké imane oka ajon aru misap morom sene asile, তেনেহ'লে bulu sosa lamangane. Bulu kapila asa yirik larungan. এইটো এটা মানে ভুৱা ভিডিঅ' হয় মানে। সম্পূৰ্ণ Arunachali police ém gogla, tani kídídém okkai gíbola, bím mokhe gela, lepa lepa mokhe gela, bím yupakla le tamna bím ngunsa motakung émna ngolu tatbekla, odokké kapila édémpé ngunsa moge kula, mokené kídídém, édémpé ngunsa mokula kingela, supakpé, Arunachali police, oko bibostha ngam si nimang, ngolu émpila, ngolu bulum, ngok aodém bulum mokhe pamna porai unai bimang hai. Supak ngoluk Mising réngam appíngé olo tolo taniya dudak pori unila. Édém kai tai sula. Aru édém pin ajangém jepa kamna. Silok kokké projonto. Édé Onyai pé iné kídídém ngolu niyai bisar dém labiyépé émna ngolu buluk jila, kailo Arunachal Pradesh lok taniyém aru Okhom sok taniyém aru Okhom sok ngoluk jila prosakoném ngolu kumdanna ludung, édém bulum niyai bisar dém labiyépé émna, bulum phasi order ko bidantoka supak loge loge émna ngoluk phalor pora, ngoluk éra phalor pora, ngoluk raijé phalor pora jadanna ludung ngolu, ajangém jadanna ludung ngolu, allé jindak, alagé jindak, asiné jindak bulum moképé émna silo porjonto ngolu ommangém porai bimangai, unai bimangai, ngoluk Mising sé sémmopé itíl dupé émmílo, bulu katílla ngolum aru ipé émna méyé, émpila ngo édém lu. Namdém ngolu agé sisukang émna kapési lulamang agomém tatbomtíla gídung. Bím yallenbomna anélo gílenbogela yém atjon tani, atjon kok bí oman ajon yang. Édé atjon dé gílenbogela yém bí moketak. Aru bulu supak misa obhijog dém bilangkulnung bí asil sikang émna. Asil sigela yém émmílo, bí kapé émmílo, temple lo bí yula langkang. Bulu jodi lakko asil sika mílo soman dorom asil sika bulu anna bomon dugla lubi. Sosala mun langkupé naman. Édém kapila ako bulu supak ako onyai bhabe supak ako ngolu misa obhijog dém bilangkulnung kore je asil sika. Édé onyai agom kídídém ngoluk tani takamé ngoluk Mising réngamé. Kapéin manila. Kapésin manilamang. Édé atjon tani dém sogap gela bulum phasi order bipé lagi émna ngolu. Ba kumnonomapé kumdung appíngé ohojugla. Ahokko boraila ibote émna. Lokon nang. Dek bidek lo dungai. Édémípé je, édémípín duskritikarin tani kídídé. Édé asining kídídém gogela. Ngoluk Mising réngam sémpé moyun mílo. Sékosin sém moijol dumang, sékosin kal dumang. Édé onyai pé iné duskritikarin tani kídídém. Ngoluk police prosakoné édém dhuniyake todonto loi pini aro agomém lalenna, bulum usit bisar dém labiyépé émna ngolu ajangém jal dung supak ngolu andoloném mogo. Gítík pakdakji kíngípé sé video sém nolu share bilang émna ngo kumpadung. Thank you.